Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 103 sose Phiphu arni pen Inglong ahavar along kedo kaboche dam adim Inglong Ingnamthepi lapen Phonglangso alangroi ari kedo hem rit biri bithung kethirtang Karbi Anglong atok ano lapen pirthe adang anta nongnam kachethang klong GP adim along an Karbi Anglong Live pen kahumri dam. Arnam pirthe kepinchong abolon alir acham kelangme thengpi thengphrang inglong arlok langroi langjeng pen chenglok ason ason api pen alir abolon pinchonglo. Sonsi Karbi Anglong District angbong pen nongnam kachethangdun klong ahavar pulote Inglong ahavar GP ta phurkimo along keprai un-e pinji kejui meme adimlo. GP pu adim along ke adim langroiso adungsi kedo. Aphrang phrang ke labangso a-GP along ingnam kethepik ajoine ingnam api atum teke bongkrui ingnar, chai, okhi, vorek vohar, thijok phakleng, vokek atum lang kang-it kejunji aphan kevang chejeng chejeng pen kejun kacharnim katimur pen ingnam marat mareng atum kejui aning cheparong adimlo. Labangso a-GP along ke ingnam thepi along marat api atum GP along lang kang-it pen lang kejunji aphan vangbom pusi adung arong arat atum nangthandun. Abangke neli non karjap abangke adok eta theklong thaipo ba arjulong thaipo Borpung. Borpung pu konatsi do ma, East Karbi Anglong along la Nilip ahavar alongsi do. La Nilip hi heno lake Borpung heno. La itum arleng alam pen pulo tangte la, labangso adim aphan abangke GP pusi pulo. Ladak abangke habit api mate ingnam api ingnar pen chenglok kaprek kaprek jontu jonwar sitame ladak abangke lang nangjun adimlo. Ingnar, teke, bongkrui, thijok, vo atum anta dak lang nangjun adimlo si. Kadokave atum amen chethanglo ilitum kadokave chinilo ladak abangke Borpung pusi amen chethang. Tame ladak heno pini non neli phi la bahan. Oh. Non nangli la kejong nathu abangke Dolamara lo ke di pu labangso atovar dam pulo. Pu Dolamara lo. Oh. La rong dong pon putpo ke pu Dolamara lo hap Tarapung dong pon putpo. Oh, oh. Anke la non pu neli la pu Chokihola pen. Chokihola lo di. Lapen pu nangli karjap nangli nung nathu abangke Dokmoka. Langlangso, Langlangso. Dokmoka, Samelangso. Lapulo. Nana kahat lapulo pu nake. Te labangso aphrang ke labangso GP along ke ingnar, bongkrui, habit api an abangke lang nangjun adim si pu. Ahut pen vang, ahut pen vang ve. Aphrang ke di. Aphrang ke. Oh. Non ta lapulo. Non ta. Chiklo jon pen itip, tip ni lapuson an ve. Kalang. Vangverve. Oh, vangverve ke di. Lapen kopipi atum si vangvang ladak ingnar kaprek bongkrui teke kaprek kaprek vo atum ta vangvang ma labangso. Ahut pen chai nangdun. Chai nangdun. Ahut pen thijok nangdun. Anerlo ma ajo lo la? Ajo, anerlo ke vangve. Bonta non ke labangso a-GP along ingnam adung arai malom thengpi thengphrang anta sai katikiji aphan pu ajoine rit hanjang katiki pen ajok ingnam keparu pen adung arai ingthai dang pen ajok ingnam api atum labangso GP along vangvedetlo. Ahut pen ahut mate mantune pen ansi vangchotchotlo puta chethanpon. Labangso a-GP along penang an kethe keding Forest Department DFO atum ta nanghumrilo pusi thanpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.